Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Cranberry? An en Blueberry. An e Blueberry. Lecker fette Muffin. Security check. Schöne Snickers. Ech hat Snickers. Hei ass héieren. Da da da. Da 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 da. Ah, dat ass fir Sharing. Ah, Sharing. Ok, huele mer eemol esou, eemol, eemol esou. Da loosse mer d'léiwer stoen. Kréien ech vum Gilles gemeckert. Maxi Pack. Voll Fitness an esou. Endlech klamme mer an de Fliger. München! Klengen Zwëschestopp zu München an da geet et weider op Barcelona. Weider geet et. Klenge Pitstop, klenges Giess, ech hunn Honger an dann an enger Stonn ass de Boarding fir op Barcelona. Endlech zu Barcelona ukomm, lo nach Gepäck an dann huele mer de Metro fir an den Hotel an da gëtt sech frësch gemaach an dann gi mer op Adventure. Jo, mir waarden op eist Gepäck hei. Mir sinn jo scho do wa mer am Hotel sinn. Sou, mir si lo ënnerwee fir an de Metro an ech sinn zimmlech gesackt, well eis Walisse sinn net ukomm. Dat heescht, mir musse lo bis den Owend oder bis muer de Moie waarden, bis déi kommen. Mir hu keng Anung, wou se sinn an all eis Kleeder sinn all. Mir hunn awer elo 50 Euro den Dag, wou mer rembourséiert kréien an déi gi mer och elo drop knuppen. Express. Brauchen awer eng Rei Saachen. Huele mer mol hei nach de Metro fir bei eisen Hotel an dann kucke mer nach wat mer maachen. Dat heiten ass eisen Hotel an do direkt déi aner Säit vun der Strooss ass d'Arnold Classics Expo an Wettkampf an alles wat et esou gëtt. Wow. Fancy. Okay. Dat ass schon zimmlech geil. Gesäis de, ech sot jo en hat Triple gesot. Ja okay, mee ech war keen Triple Room. Wéi cool. Gesäit jo zimmlech Instagram aus. Da mol hei. Okay, Butzem ass bësse kleng. So. Hei am Akafszentrum. Hei kritt een mega geil Shakeren. Gi mer mol an de Carrefour. Zwou, dräi Saache kafen. An dann onbedingt, oh, Make-up. An da gi mer eppes iessen. Ech hunn Honger. Jo, dierf ech him awer net soen, dass der vum géigneresche Veräin sidd. Well mir sinn déi FDP. Mir sinn iwwerhaapt, ech sot dat och, mir sinn awer hei guer kee Veräin. So, wat hu mer hei? Frites, Patates an hei eng Kéier, keng Ahnung, Bacon. Wou ass dann de Poulet? Ah do. Ech hat awer mat Brie. Hei ass Brie. Dann ass dat do mäin. Mir sinn elo fäerdeg, mir waren duschen a mir ginn elo op d'Ramblas kucken, wat do lass ass, eppes Klenges namsen, klengen Dessert, an dann si mer mat Zäit erëm zréck, well muer musse mer fréi op sinn fir Frühstück a fir dann op d'Arnold Classics ze goen an ech hoffen, dass mer virdru schonn eis Wallissen hunn. Deementsprechend kënnen dann undoen an dass ech kann mäin Rimm mathuelen, well dee wollt ech signéiere loossen an dann jo kucke mer dat mol. Mir sinn elo op der Ramblas, endlech, sinn awer mam Taxi gefuer. Deen eis bal ëmbruecht huet. Deen eis bal ëmbruecht huet, well d'Sau esou no laanscht de Bus gefuer ass. A sou no op. Jo. Mee et ass ok, mir hunn et iwwerlieft. Mir si lo hei. E bëssen Tourist. Loossen, passen op eis Saachen op. An. Fir se geschuppt ze kréien. Jo, well mir hu schonn keng Wallis. Déi ass muer Moien do. Jo, déi kréie mer muer de Moien. Déi ass elo ukomm zu Barcelona am Flughafen. Déi kréie mer dann an den Hotel bruecht. An jo, dann hoffe mer, dass se muer do ass, iert mer op d'Arnold Classics gi, fir dass mer direkt eis och kënne fäerdeg man an och deementspriechend undoen. Gëtt awer mol als éischt hei d'Rambless genoss. An eng Glace giess. An eng Glace. No wat? No wat? No Mier. No Mier. Respektiv Ueleg am Waasser. Et ass wierklech grouss dat Boot, he? Ah jo. Ass dat wäit? Geet. Muss awer iergendwéi dohinner. Aha. Oder ass et dohannen? Nee, do ass et. An da geet et do an da geet dat bis do erop. D'Sammy hat mech op Streber hei verlaangt, dat bekannt Bodybuilder bei eis am Hotel sinn. De Streber. Dat ass noch nicht, dat ass deen éischten Teil. Ah, okay. Hu mer de ganze Buffet, de Jus, lauter Uebst an da sou kleng Zaloten, bësse Brout, Kéis, ech definitiv net wäert ufänken, Tomaten. An hei kommen dann déi fetteg Saachen, Croissanten an Brout. An hei nach e puer Gackelcher. An hei hu mer nach Bacon, Sausages an Eggs. Hei sëtzt och elo eng Athletin, déi sech virun der Dier schminkt mat engem ganze Koffer. D'Diere wahrscheinlech nach net op sinn. A lass geet et! Mir sinn elo offiziell dobannen. Hallo! Mol als éischt gi mer bei de Gast, jo bei de Powerlifting an dann gi mer e bësse weider. Mega. Hei kommen ech mol zréck. Oh geil, Superman. Wéi ee gesäit, dass si mat ee vun deenen éischten hei op der Expo. Streber. Streber. Dat ass da mega eidel hei. D'Jessica ass leider net weider komm, mee et war awer eng super Performance an den Niveau ass wierklech mega mega héich hei an ech soe just Ostblock Rules. Mir si lo hei an engem Restaurant wou een mega gesond ze iesse kritt an sech ka bësse selwer zesummestellen. An mir si lo. Endlech op de Ramblas, ech hunn op alle Fall mega Honger a lo ginn et mol lecker Tapas hei an zwar sëtze mer wierklech op der Ramblas selwer. Op enger Touristenattrapp. Ech hu mer och scho e puer cool Saache kaf, wéi zum Beispill super fancy Schung hei. Mir kruten och endlech eis Wallis, se war nämlech op de falschen Numm ofginn an zwar op François amplaz op Tammy Oder Ries. Oder iwwerhaapt Ries, well voilà. Dat heescht mir hunn endlech eis Saache rëm, mir konnten och elo mol dusche goen, Hoer wäschen. Frësch Kleeder undoen, mega. Frësch Kleeder undoen an jo, elo iesse mer mol dann nach e klenge Cocktail an da gi mer vläit nach e bëssen hei ronderëm trëppelen. Also d'Sammy an ech hunn eis am Fong eng grouss Waasser bestallt an eng normal Cola, mee mir kruten eng eng Waasser an e Liter Cola. Bemol keng Leit méi do. Grad e mega Donnerwieder ugefaang a mir sëtzen hei ënner Daach an dohannen am Eck blëtzt et mega. Ech filmen dat emol. A mir sëtzen hei ganz gutt ënnert de Beem. Mat Knuewléck drop. Mir si lo am Metro. Ass nämlech ultra geschift elo. Gemaach an jo. Ech wëll elo mol zréck an den Hotel. Iesse mer do nach eisen Dessert. An dann gi mer an d'Bett, well mir sinn. De ganze Wee.